Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Congress Debbarma long live! Long live, long live! Saroni Mesh long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Tipra Motha ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun, ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk lokthun! Bubagra ke! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Hambai. Jogo Kwpra amchaio bwchalai tongo, mo Asarambari Assembly Constituency ni. Tini oro IPFT yakarwi Tipra Motha o join khaikha. IPFT ni khoroktham tangphang, mwchang Prakash Debbarma, Pradesh Debbarma, Dharmen Debbarma, Suron Debbarma, borok phaikha, borok Khowai Salka division ni adong rok borok, ebong bong logi borokni je somosto somorthok rok tini Tipra Mothani bana rombwi Bubagrani thansani je mari Greater Tipraland ni dabino hamjagwi choba khainani bagwi borok tini Tipra Mothao jogdan khlaikha. Mo joining program o tini chini bisingo tongo TWF ni Central Working President Swapna Debbarma, tongo chwngbai chini Khowai District ni YTF ni President Hiranmoy Debbarma, tei chini district ni adongrok, block ni adongrok, adongjwkrok tini uposthit tongo. Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairman Khokesh Debbarma tongo, Dayananda, Shantiranjan Debbarma, kwbangma adongrok, ang kwbang bumung khuliya, oro jotono tini uposthit tongwi chini phainai takhuk songno tini chwng lamjak sok khaikha. Ebong Tipra Motha ayuk lokthung, jotono belai belai hambai. Belai belai kheno hambai. Wngkha social media phaijak, tei joto wngkha manjakjak Honorable Deputy CM, respected borom gwnang Sir Animesh, tei phai manjakjak Central Committee ni borom gwnangjwk Swapna Debbarma, tei joto uposthit adong songno belai belai kheno khakchangma chibai yapharo. Tamoni hinkhe ani bektigoto personal ang uansukmani hinkhe bwskang Bidhan Sabha naharwi chini Maharaja no jesa khai phano chwng dophani bagwi, jatini bagwi jesa khai phano chwng bono bwskango kuchuk khai twlangnani bagwi chwng chesta ma nanglainai. Tamoni hinkhe naidi Maharaja tabuk sukjotwi bo jesa saphano bini kok joto jagano accepted wngo. Karon hwnkhe sara Bharat borsho hindi, sara world o hindi bono sinijago. Tamoni hinkhe bo Bharat borsho o democracy gonotontro o jebabe bini democracy gonotontro o super power twina hwnkha khe kaisa politics ni power nango. Aboni bagwino jebabe bini politics power kwrwi jaga se, kom jaga o se, obo hai jaga o se bini jebabe je sabo jotono kok nango hwnkhe chwng bwskang teisa jodi no chini bono politics ni power riwi, super power riwi chini dophani bagwi, jatini bagwi double engine khai chwng jodi bono samung khlai rikha hwnkhe chini bwskango chini dopharok, chini jatirok taibo phiyokjagan hwnwi asa khaio. Aboni bagwino ang tini Tipra Motha o samung khaina hwnwi ang yapri saka. Karon hwnkhe kebono dusi, kebono hamya hwn sanani kok ya. Karon hwnkhe joto regional party no ang bisi ani boyes bo wngya kho, prai 30-35 bosor nugwi phaimani joto regional party no dophani bagwi, jatini bagwi samung khlai hwnwi khlai tongo. Tobo phano jotonino ideology tongo, jotonino naharmung tongo joto party nino. Karon hwnkhe aboni bagwino, karon khe chini Greater Tipraland o ideology no naharwi hamjagwi ang aboni bagwino Tipra Motha o jogdan khainani bagwi, samung khlainani bagwi phai. Belai belai khe hambai ma rio o sarik kwchang saljora o. Chini tini chini Deputy CM chini Sir Animesh bai manjak phaikha, tini oro party office o toglam khulumjak kha. Sate sate ang niji Badlabari oncholni president wngwi IPFT party ni samung khlaikha 3 bosor ani. Next 4 bosoro 1 bosor gap wngkha. 1 bosorni pore ang nai naikha kisa Maharajani samungno ang belai khe khaphurjakha. Gap ang samung tangwi gap wng tongphano, haiphano ang communication tongo IPFT party o 1 bosoro. Haiphano Maharajani samungno ang belai khe uansugwi naikha, ani bwkha bai ang belai khe hamjakha. Teibo sana muchungo, ang sana muchungma khe mo se chini sara Tripura social media ni bisingtwi nai tongnai, YouTube nai tongnai, channel nai tongnai rokno ang kaisa kobokna muchungo. Chini Tiprasa dopha joto thansa wng situn, chini mwthangjaknani lama kaisa Tipraland ba Greater Tipraland. Abo man situn, aboni naharmung, uansukmung kaisa uddesho twi no ang bo kaisa tini o jaga Maharajani samungno tangna hwnwi Tipra Mothani flag romwi ang tini joining program khai, joining o manjak kha. Ebong teibo sana muchungo chini amchaini wngwi ang sana muchungo area ni wngwi o jaga kwbangma chini primary committee gothon khajak tongo IPFT party ni. Baksa jotono, joto primary committee ni hoiteno nongkhorkha, kom bes nongkhorkha ang nugwi tongo. Tei nongkhorya borok rokno ang kisa koina muchungo. Maharaja bai chini Mebar Kumar sir jebabe borok samung motamuti kok chaplaino samung tang tongo hwnkhe Maharajani netritwe chini Mebar Kumar sir bo samung tangnani bagwi prostut tongo hwnkhe chini area ni IPFT party khainai wngthun, BJP khainai wngthun, ba jekunu political party khainai wngthun, tini thansa o chwng jogdan khaiwi chwng oro part part wngyawi kaisani naharmungno naharwi chwng samung tangwi thangkha hwnkhe belai khe chanai hinwi o area ni borok rokno ang kaisa koina muchungo. Aswkno hambai. Salka division ni bo khoroksa adong. Ang Batlabari ni regional committee ni president. Tei bo barja manjak bai Salka division ni bo kaisa sodosyo. President borok gwnang Samuel Debbarmano tabuk haino hai chini bwskango kok narwknai Asrambari Block Committee ni Secretary.